batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tarensa Mujlisor báiyain, bicí bicí cúkuriya. Bicí bicí hóbor ókkol anóra. E hóbor iín tulíyoró Rohingya koumor bazar mazé tulí, duniyair bazar mazé tulíyoró Rohingyar faida ki ódde yían ekkán gorí añáráre zano sai. Ziyán gorá forer hók óile hók, hóraf óile hóraf, iín onorá héçe cúfai félo na. Iín onorá bazar mazé tulíyoró faida ki ór? Rohingyar bodnam ódde ri. Sai, Rohingyar faida ki ódde yían ekká dahá sai. Ar rifujir mazé onorá zimmadar banor, folana banor, dosana banor, hé bodmaic aiyán no buijjó tuáñra. Tuáñra hone ki kessú goró de, dhahait, tuáñra dhahait, tuáñra banaiyó de. Tuáñra zodi Rohingyar koumor hélaf goillé, hítararé defa goríbolla buli oró Rohingya koumor, ARSA-r nam di, Islami Mahazor nam di, tuáñra de asé dhahait iín tuáñra banaiyó de. ARSA tákile, Islami Mahaz tákile, folana tákile, dose nobisina tákile, uite tákile, ite tákile, iín decór bútore asé de. Rifujir mazé bodmaici no goríba. Ziíne zuan manúic bonibolla alem óti giyóti zola goijjé buli hoiyóre abas dór. Tuáñra Rohingya koumor bútore zedún nafak asé, iín zola goijjé diya. Ziín tabbe dalar sáñt der, dinor hélaf gorer, dinoré beser, e tuáñra uiththó diya. Aijja tuáñrar bodnam kiyólla duniyai fúni farer? Tuáñra Rohingyar bodnam goríyo kiyólla faror? Tuáñra Rohingya no. Añí cólic diyóre hoiyúm de. Tuáñra mema muslim, bema muslim, tuáñra boinno de hín, tuáñra manúic. Rohingya koumoré zulum gorón, tuáñrar ham óilde Rohingya koumoré zulum gorón, tuáñra Rohingya koumoré zodi zulum goró de óile, tuáñra thiañ fo. Partir nam diyóre, baár mulukot reçe kissú naile, tuáñra híinoré Rohingyar hélaf hoiyóre tarare lorai diyo. Iín torika félai diyo goi. Sarmottún, tuáñrattún matát loi loiyóre, Kuran Córif matát loi loi, añí bema muslim no boni, mema muslim no boni buli hoi, tuáñrattún cófokot gorí goríyóre Rohingya bana foribó. Zodi tuáñí bema muslim, mema muslim zodi tuáñra kúci kúci boni giyó goi de óile, tuáñra Rohingyalla honó ham no goríba. Allar waste, yián mana gorí diya zar. Iín beggún zulum gorér de tuáñra. Rifujir bútore goró, bodde iín rifujir bútore ziín niki dhaidhor buli hoiyóre de asé, koumoré duha di besa kina gorér, tuáñra gorór de iín beggúna. Iín beggún biyari ókkol. Hé hotalla, hé hotalla hoóidde báiyain, torika iín félai do. Ar zodi héçe koumolla, dinolla zodi baf ódde manúic zodi rifujir mazé táke de óile, onorá Bangla hókumot zibá niki noiya uiththé, ibáre onorá buzó. Ziín Bangladecór hodún de asé, rifuzi banaiyé, Bangla nesiniti ola, gorib gura, híin rifuzir kemfottú nelaiyóre alok goríyóre tarare uggúa kemfo banai dito hoó. Fitina zodi hótom goittó mone hoó de óile, zodi híinoré alok no goró de óile, fitina iín fottí iín uwat táibo. Yíane kéyal goríba. Ar onorá fathi mathi buli hoi Bangladecór mazé nam no diba. Eçé honó fathi nái añárattún. Ruáingar fathi decór bútore. Zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, íbar decór bútore. Eçé honó fathi, hátiyaror fathi nái. Tuáñra ziín niki hátiyar loi, hátiyar loiyóre fathir nam dóri baár mulukor mazé dúha dibálla, Añára eggúa fathi así buli hoiyóre manúic mari, ón gorí, en gorí nam goríbolla, ARSOr nam dóribolla, ARUr nam dóri, Nobi Sinnar nam dóribolla. Tuáñra ziín niki torika banor, iín beggún tuáñra í biyari ókkol. Zedún cenelor mazé tuler, tuáñra í biyari ókkol. Allar waste torika iín félai diyó goi. Eçé ki fathi? Fathi táile decór bútore zo. Tuáñrare fathi hoiyúm. Ar noóile añárattún iín ziín niki koumor opozit gorér, koumor bodnam gorér, manúic iín sáf gorí hótom gorí féla foribó. Iín onora Bangla hókumotoré hoói do. Tuáñra dhahait bon goillé goró, rifuzi mazé zulum bon goillé goró, noóile de asé tuáñrar fóuji loi zogói. Tuáñrar fóuji no lager. Añáráre tuáñra sóol ógoi buli hoói, koumoré gosái do. Hé thaimor mazé keéngorí fare soó. Onora Bangla hókumote añáráre sóolor buli hoói, fulic fiyada hodún diyó, ricúatkur, dhaháit sur bodmac hodún diyór, fóuji banaiyór. Híine Ruáingar dalal ókkolottu thiañ hái hái tará hátiyar loi kiyólla soli farer? Hítara rifuzir mazé hátiyar loi kiyólla soli farer? Dhaháiti kiyólla gorí farer? Tuáñra beton hoóddo no né? Bangla hókumottú beton hoóddo no né? Ó fulicor ofisar ókkol, fulic fiyada ókkol, córom no lage tuáñrattú? Tuáñrar foicá hálal óibo né? Iín torika félai diyó goi. Zodi tuáñra sóoli no faródde óile, Ruáinga koumoré elan gorí do, tuáñra hín tuáñra sóol ógoi buli hoiyóre. Añára keéngorí surban baimba asé, tákibo, hín keéngorí dofá gorí fari, hín tuáñrare deháiyum. Kiyólla héen goródde báiyain? Bála gorír buli hoói hoói, óde óde koumoré zulúm goríbolla, koumoré gañrat toraibólla torika kiyólla banaódde? E torika ónekká félai diyó goi meérbani gorí. Bangladecór mazé Ruáinga buli hoói, hátiyar fathi buli hoói, tuáñra honó báiyain de, decór bútore giya ki nam hoó, rifuzir mazé baáre honíkka fathi buli hoói nam no diba. Fathi buli hoói nam dódde óile, ziín dalal tabbi ókkol asé, ítara niyác fa. Dhaháit ókkole niyác fa. Eçé kiyólla fathi hoódde? Kiyólla fathi banaódde tuáñra? Eé? Cenelor mazé awaz dór, folana fathi. Dhaháit hodúnor fathi kiyólla nam dódde hoóidde? Fathi hoóde íbaye koumoré cánti de de. Iín ar bilkúl no diba sár mottún. Dódde óile tuáñrare nam dóri dóri aró beizzuti gorí mara. Ruáingar de asé ki nam hoó cenel banaiyóre, Ruáingar midiya hoói, eé? Ottú de asé sáf, bútore dhúr gorí felór. Foicálla buli edún bazi gorá foribó. Ibá besa kinar thaim no. Besa kina age goijjó né? Cenel banai banai besa kina goijjó né? Iín hótom gorí feló goi. Iín torika no banaiyó ar. Fathi óile decór bútore ówa foribó. Eçé Bangladecót honó fathi nái, añárar Ruáingar fathi nái. Tuáñra fathir nam di tarár fulic fiyada ókkolore ricúat háibolla rasta banai dódde. Hone goré tará fathi fathi maramari der. Iín torika félai diyó goi. Ruáinga hoóde iín beggún ek fathi. Zedún Ruáinga mujahid ókkol asé, beggún uggúa. Eçé Bangladecór mazé honó fathi nái. Bangladecót rifuzi aiccé de iín beggún mujahid. Mujahid no de no, ítarar maa baf asé, maa baf asé, ítarar fuain asé, beggún asé, rifuzi beggún mujahid. Héçe bútore besa kina goródde tuáñra. Eé? Ei, zinda asé alemor namor mazé, mastoror namor mazé, koumoré duniyaré duha dór, onora thík ói zogói, Allar waste thík ói zogói. Tuáñra nize baze Kuran matát loile hoiyó, tuáñra Rohingya de yián. Tuáñra Boma Muslim, Bema Muslim boinné de manúic. Koum imanoré, koum imanoré gulam banaibólla tuáñra tíaiyó diya. Ín koume zane. Allar waste thík ói zogói. Bangla hókumotoré hoóido, añárattú eçé faitor honó zorurot nái. Arkanor zobinot añárar Rohingyar parti zin asé, Arkanor zobinot. Eçé de, rifujir mazé bát hádde fuainde, beçiyainde, bura buriye. Tuáñra kiyólla eçé partir nam di diyóre koumoré zulum gorór, dhahati gorór, bodmaci gorór, maror, dórór, ín kiyólla gorór de? Tuáñra manúic mariyóre partir nam dile óibo né ki? Hone maijjé, RSO maijjé de, RSO hó. Folana maijjé de, dasana maijjé de, ín zin nam nelar, ín beggún dalal ókkol. Allaye beggúnore hálak gorók. Allaye zodi tuáñra nahók gorók dóile, wallahil azim, onoráre duniyait hálak goríbo Allaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.